ni mama ariko mana we usyo uzi kutumazemo nawe ujya hostinga ngo ujurama invitation nda hostinga cyane n'ubu mvuye kuri live yari mazo nk'amasaha 10 ye ni umunsi gose njya hostinga na ba Majid Black bajya baza n'abandi to baturi kwigana tuma invitation nze tube turabahashusha wana kabisa ya Joel bravo neza bijo amakuru kijo imeza amakuru yawe amakuru ni meza murakomeye ibintu byose urabizi ko nta kintu by'ingaruzano meze neza se ndaho ari se we wibija ndaho ari bija bite ndaho amakuru ni meza ari nashatse kukuvugisha ngo tumaho gisuperi ntiyambwira ukuntu wamubwiye birangira cya kibazo kimubayeho turaburana kugeza na n'ubu aracafunzwe yego ariko bashyizeho ko bazajya bamusura kuwa gatanu kuri 15 kuwa gatanu kuwa gatatu ni hagati ya 13 na 20 yera zingaye kereka banje kureba message bamaye uyu ni Sikovi ya wanyawe mwokagira imana Sikovi byashoboka Sikovi ya bari wese akaba ariko ayo masasu ntari mu kiganiro Sikovi wanyawe ayo masasu ari mu kiganiro kandi yashize muri request Sikovi Mutesi wanyawe yaba ari mu kiganiro ayo masaha ndakeka baba bari muri ntuze mba mbikurikirana usanga amakuru je mba ndi kuyarusha buri kintu cyose cyasohotse mba ndi kuri YouTube nkurikira aya masaha ari kuri live ya YouTube aya masaha manuko nsambonye yashitetse muri request kangoye kano kamanigane niko nayo nsigaranye mite nayo nshaka ukuntu mba njya urakoze mwana wanje kabisa usyo muri niweho tuzakinane game ryari maje urahostinga nkasanga ahubwo kwa gatandatu w'icyumweru gitaha mfite game y'abantu nzakinisha kuri pano yanjye wanshiramo muri list kabisa no kuvuga ngo umuntu uzagira 60,000 nzamuhereza intare nzamuhemba intare uzagira 50 nzamuhemba 20 uzagira 100 nzamuhereza universe ibihumbi ijana aho ngaho nzaba mbaremeye nyine urumva abantu banjye bananze ko bimera nka za game usanga batabahembye ibintu bifatika bizaba ari sangahe z'amanywa z'ijoro azaba ari kuwa gatandatu saa moya zo mu Rwanda z'umugoroba aho tuzitabira n'impamo kabisa ugeze ngiye gutangira kuyamamaza ya kabisa TikTok yitwa ngo iki ni Majesty His Majesty nyine Jama waja okay kabisa ariko ubwo kugira biryohe na kwa nzagukorera kafishe muri no weekend nzaba narangije kubahereza afishe kwa bitarenze ku cyumweru w'iki cyumweru and then muzayamamaza kiriya cyumweru kizakurikiraho kugeza kwa gatandatu mukine ubwo bunyandikiye ni box duhana nimero nzakohereze n'ifoto nziza kabisa ariko ifoto nyanyayo burya niriya iyi nyine ikora content niba ari sawa arizo mfite
meze nk'ibihwera kwere koherereza ari keza. kari mu kazi. Urakoze pe, ugiye unkoreye akazi nta kutagize mwana wanje. Narebe Ubwo ni hosting ariko no ku mugoroba, ubwo twebwe inabi baye 5:00 z'amanywa. ndaza guhostinga ubu ngiye kuryama kuko ndaza gukora. Wajya uryame ubwo n'ubyuka ariko wa gatanu mwebwe azaba ariko wa gatanu. Ubu se ninjoro suri buhostinga nubyuka? Nimbyuka ndaza guhostinga ndakubwira. Sawa urampa invitation kandi urakoze kabisa. Sa turi kumwe rero. Thank you. Ubu nsigaranye na bande hano. Thank you majesty. Ayo we ugiye ukimpa. Mani gumugisha. Scovi yawe. Ariko mute si Scovi. wasanga atari uwanyawe wenda. Sitari n'uwanyawe ntavuge we koko. Ari muri myote. Komera Alice. Karame. Amakuru gawe none. Nimero zawe narakubuze. Yego Bikira Mariya kumbonye. Ubonye se hari nimero zawe ngira ko bamufunze atanazimaye. Dore turacakiranye rero unyandikiye inbox ubwo nziguhe. Yego. Este ngwino hano tube turashusha ste. Nesi muto. Meze utesheri wanjye. Eso. Yega, uracyaryamye. Ntuzanje naraye ntayaho undebere neza. Iri mu mirambizo z'ibirenge. Oya, reba hajya kugenda. Kandi nabirindukiye mu ruhande rw'iburyo. Ndareba. Naje ngiye kunamuna nambaye ipantaro yonyine bugisa ndagiye. Undebere ko nakahata sibyo? Ndakurebera. Este Karame. Kanshaka n'umuntu ndagira modereta kuko hari igihe mu kanya yandacisha mu nkanyaruka. Ndazana ndi. Gira modereta nareba. Dore abantu bashize. Gira modereta. Mugiye modereta. Oya. Umusikovi yakatavuga. Modereta ndamugira uwampaye gifute. Ubu sirenda ngo nkande. Kanda. Nitaravu wamaye araviyo. Nyitarove nakuzanye ari hehe yazamutse. Sawa. Kandi umuvuye ahubwo. Akwana nicaye mu izuba kanja heza. Ariko ndababaye kuba Mutesi Scovi atamvugishije. Mute Scovi Ntabwo uriwe yewe. Messi ari Bakumva biza. twumvikane rero. Umuntu utarashiraho kamera ntabwo ndamuzamura. N'abari hano batarashiraho kamera bagiye kumanuka. Iryo ni itegeko rivuye hehe ibukuru kwagera kwari Matata. Okay, kambanza nje. Wiresha umanure ntaragira genda. Twagiye.
njyewe uretse nk'iminota 2 igeraho. Dani Talking Scovia ndebe ko ari Scovia koko. Ntabwo ariwe nabirebye. wari kutubesha. Okay, ibyo birabaye. Umwebwe mu bancungire gusa. Scovia no muskama. Munshirire ni mamanda zamuru wampaye gifuti. Uzi ko atara mumpe gift mbazamure. Este Oui. naho kamera cyangwa nawe umanuka gwa mugana gwa God. Ese ubwo nigiri ko bwangiraho kamera ndi muri aka kabande urambabaje. Siko weho. Yewe byo kamera zankorera. Mama niyo. Dore mama niyo. Mama niyo washira muri request. Bakwizamure. Usubu ari mu kazira katurere turi kuwa. Este ari mama niyo arakoraga. Mama niyo shira muri request. Iyi ngo sha. Azamuka. Ngiye kuyishira. Mama niyo. Mama niyo chérie. Yo sent TikTok. Thank you. Eriviska kedes. Yes. Somerizina Erivi. Eriviska kedes. Elvis Keke. Oya rirangiye. Elvis Keke Bokara mama niyo design. yita. Ese mama niyo revo yawe yagiye. Kahota. Ari Guyu muri comment. Revo yesinzano yabaye yijyanye. mubwira shire muri request namubuze. Mama niyo shiramo